Kenapa? Iya. Itu ada yang camping guys. Cuacanya cerah lumayan. Ini kok mati-mati ya? Kenapa? Mati-mati nih. Mati-mati? Kenapa tuh? Ini karena ketutupan tali. Oh iya. Ya jadi talinya dimasukin. Kemana nih? Lurus. Lurus. Ya. Mantap. Nanjaknya mantap. Gimana? Mantap. Mantap. Lumayan keringetnya. Ngantuk sudah jam 12 malam. Terbangun, matras tenda goyang. Lampu tenda juga goyang. Biarkan saja, lanjut tidur saja. Jam 3 pagi bangun. Saatnya masak kentang.
tahu, matang nggak?
Mantap. Kentang goreng. Semoga nggak gosong guys. Matang nggak? Apa? Matang nggak? Kasih. Ini? Ah. Apa? Udah habis. Matang. Matang. Lihat. Matang, matang, matang.
Kirain udah dingin. Kirain di gunung dingin, ternyata masih panas tuh. Matang. Kayaknya udah panas ya. Cukup lah ya. Cukup. Tengok lah. Full panas atau pas tangan dulu? Cobain. Ah. Nih. Matang nggak? Ada keretnya Ji? Ada. Ini Nih. masih ada satu lagi. Enggak lah, ini ada. Ini merah juga nih. Loh.
Ini mah buat nyimpen biar kelihatan meren. Iya. Kalau ngimpi nih, Haji dikasih uang 2 miliar. Buat apa? Buat usaha lah, usaha. Buat usaha. Iya. 2 miliar itu semua buat usaha. Ya kagak lah. Terus Ya 2 miliar kan banyak ya. Buka Buat usaha usaha. gitu kan. Buat bantu orang, bikin rumah lo bisa. buat usaha berapa? Mm-mm. Kalau usaha berapa? Buat usaha ya tergantung usahanya apa dulu. Kalau usaha kan harus siap keluar modal gak tahu berapa gitu. Kalau Om 2 miliar kan? Hmm. Ya 1 miliar buat Haji. 1 miliar buat tetangga kasih semua. Semua. Nah, karena mimpi. Ya karena ngelanjutin mimpi lagi. Karena kalau mimpi lagi bisa dapat lagi mungkin. Lebih malah. Di sini nggak ada jaringan jadi nggak bisa. Mm-mm. Sinyal ada cuman tapi kalau tri bagus. Ini bagus ya. Mau pakai Telkom. Pakai Telkomsel sama Indosat. Nah, kentangnya matang kan? Telkom. Yang banyak pergerakan di sana. Gimana? Saatnya turun sekarang guys.
sini. Tadi malam lewat mana? Lewat sini. Ini bukan tanjakan 1000 lagi nih, tanjakan 1 juta. Ya.